Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha Arkoni Phaikri Sirkep Arni Dong Mukak Narlongati Adorso Samson Singing Ti LP School along Akimi ke Charlie Hemki Kim Japhan Anujok ke Sompon Mohamaya constituency ke Parlo Narlongati Adorso Samson Singing Ti LP School along Akimi lo ke Charlie Hemki Kim Ponjiaphan Anujok ke Epon Labangso lo ke Charlie Hemki Kim Ponlong lake Gona Utsav ahut Bangso School along ko PC Kenangji Mapukar Juahut Lapen Alang Litum ke Puateng Pen Bangso lo Charlie Hem Anujok Epon Longlu Bangso along Mohamaya Constituency VDC Chairman Rajas Teron, Lems Secretary Son Singh Kro, J.E. Pronab Terang, Narlongati Adorso ME School Headmaster Lapen, Ong Dung Manpeng ke Dotum Chetong Dun. Dong Mukakpen Bisnu Terang, KARBI ANGLONG News. Pini Narlongati Samson Singh TLP School long. Ustami pini building construction labangso anujok isam pon jutum nada. Nasi labangso anujok isam long ke lapula je kono usab ahut itu alang litum mane kopisi lasu school long kenang jima pula so tengpen alang litum ki pidana tengpen pini nang lima nasi ladak lasu high school koson si kimisian jima labang ke ladak local community tum lapan minjing community tum pen in charge do alang li inot la alang litum hoi si terapi ini ladak lang pen pini ceng kam so mama Lakhain Korpho Nilip MSC constituency Kaparlo Nilip Development Block Asa Hempen Kitutlok Hawar Prok Sarihuti Borlangso Daplang Arlongwati Bithi Langso Borpung Tarapung Anat Kachelengatowar Lake Atumi Pini Penatowar Kalilo Lapen Hadakedo Arong Posita Pisar Pusara Purun Pensi Lahayarong Sengpen Dolo Bonta Hadagarat Sai Jogjepen Ningkanta Pangthang Bomlo Hadagaratum Towar Kedam Kibang de Jiapan Kai Kiamat Mekri Ham Hipina Sonsik Teklang Lase Halada Kedo Hawararat Tumpen Kaning Jepon Ke Koman Tusi Kemi Muchatatawar Kelong Donjimapusi Ong Dongarada Tumpen Ning Jepon Lapen KAC Kachari Ketekidinga Tumapan Kacho Ning Ripon Ke Nilitum Aningkan Sita Borpung Tarapung Lapen Borlangso Sarihuti Araratum Lapuson Atawarsi Chileng Dunang Bom Jilang Mapota Karjupon Pedotu Lapen KARBI ANGLONG bongpen borpung tarapung da isi nong nam kachi thangdon klong ahawarlo te bonsita kidam ke banga tawara phale langdam lo tangte ko ana kiduk ake sungma ke hadak kido wekwek hawarara tumsi mithang chichinilo MSC Richard Tokbi Ningkemipen Hemipi Lapen Hemipo Atomaphan Methanga Khia Dat Chepadamsi Bang Pharo isi sose Ahemipo Atomaphan Pekar Om Lapen Je Lok Ape Lapen Mosori Sitame Pipa Jerpon Lakhain Koira Trok Dwarbagori constituency ke Parlo Dehori Police Station Angkang Upper Dehori Polling Station along MSC Richard Tokbi Ahin Pen Kavedet mati ari ihongwet pumat hasip party dhorom puche pupe pin pen bang pharo isi sose ahemepo atumaphan MSC Richard Tokbi Dwarbagori constituency MSC pen kerap ke pipon inot abang phua bang phiaphan sonthom an pipon lo pekar om lapen che lok ape chitim alan sitame pipa jirpon lo Anparta alangli MSC Richard Tokbi pen ke thanpon thi hek pen bang solong party mate congress asong atumaphan ASDC APHLC poalam ladakhe hijan angbong jipunang ne puta bangso peke ronponalong thantekang Anparta MSC Richard Tokbi ningkeme pen rongphil arong arada phan isi street light sitame puthoda kimi pipa jerlo Rongphil mate Upper Dehori Polling Station along Lapen Mas Sitame Kenangsot Pusi ni Phaikri Sirkep Arni Ahithi along MSC Richard Tokbi Hinpen Awareness Sitame Dengponthu Han Boka Pen Robinson Killing KARBI ANGLONG News Overall Dwarbaguri long MP tumapa kaching honpen itu dak as a local MEC sap Kumbole pak, lapen musri pak, lapen sol kes, pak, kipi pak, sini tu, tempon bom lo. 23 polling station do, ala 23 polling station long sa mini tu pali labdik, non nang check pon bom lo. Jati je kang sam pen kijok di pak,
Ateke pinangan na himipi itu kumbole pak pet sami musri pak pet sami pada sole pak pet sami kinampun ini family himipi do hala tung fan kapali na pasi ditung BJP sarkar atung kiklempon kidampon ke mesen itu ma Prime Minister Narendra Modi kiklempon ke mesen na jo kapen itung along Assam State Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sarma kiklempon kimisen benajo KARBI Anglong Autonomous Council CM itum Dr. Tuniram Rongha alang litum hirzume akang hon benajoksi kiklem kidam kimisen na jok benajoksi itu pini samit